Bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio efo'n gilydd a chyflwyno yr oedfa i'r arglwydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. Yn ni'n troi at y ti yn awr, ar ddechrau wythnos newydd, ac yn ni'n diolch i ti. Fod ti o Dduw, yr un ag erioed. Ddoi, heddiw, yn dragywydd. Ni'n dod at un sydd yn ffyddlon ac yn ddigyfnewid. Arglwydd, beth bynnag i ni wedi wynebu yn yr wythnos diwethaf yma. A beth bynnag sydd wedi ddod yn y dyddiau o'n blaenau ni. Ni'n diolch fod ti yr un fath. Ac ein bod ni'n gallu dibynnu felly arna ti. Arglwydd, helpa ni nawr yn yr oedfa hon, derbyn ein mawl ni a'n diolch ni. Ni'n gofyn y bydde di yn ein bendithio ni, yn siarad â ni, yn ymwneud â ni. Ond ni'n gofyn hefyd y bydde di yn derbyn ein mawl ni, a'n diolch ni, derbyn yr addoliad yna sy'n ddyledus i ti, ein harglwydd, ein creawdwr a'n gwaredwr ni. Diolch bod ni yn gallu nesau at y ti, mewn ffydd, oherwydd fod yr arglwydd Iesu Grist wedi agor ffordd i ni, trwy ei aberth ei ar y groes. Diolch beth a 100,000 diolch. A derbyn ni nawr, ysgweli di fod yn dda yn ei enw e. Amen. Amen. Nawr, o'ch chi'n gwybod, mae'r wythnos diwethaf yma wedi gweld tipyn o dywydd garw a stormydd. Ac falle bod yna rai yn gwylio y bore yma sydd wedi cael ei effeithio yn ddifrifol gan yr tywydd yma, ac i ni yn gweddio drostoch chi, ni'n cofio amdanoch chi. Ac os i ni fel eglwys yn gallu bod yn gymorth i chi mewn rhyw fodd yna, plis cysylltwch â ni. A mae rai pobl wrth i bodd gyda stormydd yn dwlu mynd allan i wylio ac i wrando ar y mellt a'r tarannau. Mae eraill yn teimlo dipyn o ofn. A mae yna, wrth gwrs, rhywbeth ddigon brawychus yn gallu bod am fellt a tarannau. Mae dych chi'r fflachiadau mawr yma, yr sŵn byddarol. A dwi ddim yn syndod felly fod y darlun yma o storm yn cael ei ddefnyddio yn gyson yn y Beibl i ddarlunio barn Duw. I farn cyfiawnau yn erbyn pechod. A dwedodd un yn aelodau ni'r wythnos hon, mae ffordd hi o ddelio gyda storm yn aml iawn yw i ganu. A reswm pan mae'n canu yw oherwydd geiriau sydd i'w gweld yn yr emyn gyntaf i ni'n mynd i ganu efo'n gilydd y bore yma. Nawr, 2 bennill o'r emyn i ni'n mynd i ganu, ond mae yna 5 pennill i gyd, a felly fi'n mynd i ddarllen y 5 pennill yn awr mwyn yn helpu ni ddeall yn well yr hyn mae'r emynydd yn ei ddweud. Y nefoedd uwch fy mhen a ddiodd fel y nos, heb hael na lleiad wen ac unrhyw seren dlos, a llym gyfiawnder o ddifri yn seithi mellt o'r cwmwl di. Cydwybod eog oedd yn rhio dan fy mron. Mi gofiau chwerw floedd tra ar y ddeiar hon. Ac yn fy ymdrechais ffoi, heb wybod am un lle i droi. Mi droes at ddrws y ddeddf, gan ddisgwyl cael ryddhad. Gofynnais ydy'n lleddroi i mi esmwythad. Ffo am deinioes eba hi at fab y dyn i galfari. Gan ffoi, ymdrechais ffoi yn sŵn tarannau ffrwch, tra'r mellt yn chwyrn gyffroi o'm hôl fel byddin goch. Cyrheiddais ben calfaria fryn, ac yno gwelais Iesu gwyn. Nad yw'n nhawd ond gwyllt, am hesgyrn ddim ond clai, mi ganaf yn y mellt. Mae ddeiodd Duw fy mai. Mae craig yr oesoedd dan fy nhraed
a'r mellt yn diffodd yn y gwaed. Mae barn Duw yn fwy dychrynllyd nag unrhyw storm. Mae'r tywyllwch yna i ni deimlo oherwydd ein euogrwydd ni dan bwysau pechod yn fwy brawychus nag unrhyw fellt a tharannau. Ond y bore yma, mae yna heddwch i'w gael. Mae yna gymod yn gallu bod rhwng ni a Duw oherwydd fod gwaed yr arglwydd Iesu Grist wedi diffodd y mellt. Mae e wedi delio gyda'n pechod ni unwaith ac am byth trwy ei aberth e ar y groes. Diolch iddo. Nawn ni gan i mawl gyda'n gilydd. Wel, trowch gyda fi i'r Efengyl yn ôl Ioan, ac i ni'n dod y bore yma i ddiwedd pennod 6. A chi'n cofio, mae Iesu wedi porthu'r 5,000. Mae wedi cerdded ar y dŵr. Mae'r dyrfa wedi rithro i'w ddilyn yn y gobeith o gael mwy o fwyd, a mae Iesu wedi defnyddio'r cyfle yma nawr i esbonio iddyn nhw mae'r hyn sydd ei angen arnyn nhw go iawn yw nid bara a pysgod, ond bara'r bywyd. Yr bywyd tragwyddol sydd ganddo fe i'w gynnig i ni trwy ei gorff a'i waed yn cael ei roi fel aberth yn ein lle ni. Ac wrth i ni ddod nawr i ddiwedd y bennod, yn yr adran fach olaf yma, beth i ni'n gweld yw ymateb y bobl. Sut maen nhw'n ymateb i'r hyn maen nhw wedi weld a wedi glywed o eiriau yr arglwydd Iesu Grist. O gadewch i ni ddarllen gyda'n gilydd. Wedi iddynt ei glywed, meddai llawer o'i ddisgyblion, geiriau caled yw'r rhain. Pwy all wrando arnynt? Gwydda Iesu ynddo'i hun fod ei ddisgyblion yn grwgnach am ei eiriau, ac meddai wrthynt, a yw hyn yn peri tramgwydd i chwi? Beth ynte os gwelwch fab y dyn yn esgyn i'r lle oedd o'r blaen? Yr ysbryd sy'n rhoi bywyd. Nid yw'r cnawd yn tycio dim. Mae'r geiriau rwy fi wedi ei llefaru wrthych yn ysbryd ac yn fywyd. Ac eto mae rai ohonoch sydd heb gredu. Roedd Iesu yn wir yn gwybod o'r cychwyn pwy oedd y rai oedd heb gredu, a phwy oedd yr un a'i bradychau. Dyna pam meddai y dywedais wrthych na allai neb ddod ata fi heb i'r tad beri iddo wneud hynny. O'r amser hwn trodd llawer o'i ddisgyblion yn ei holau, a pheidio mwyach am mynd o gwmpas gydag ef. Yna gofynnodd Iesu i'r 12, a ydych chwythau hefyd efallai am fy ngadael? Atebodd Seimon Pedr ef, arglwydd, a bwy yr awn ni? Y mae geiriau bywyd tragwyddol gen i ti.
Ac yr ydym ni wedi dod i gredu a gwybod mai ti yw sanct Duw. Atebodd Iesu hwy, onid my fi a'ch dywysodd chwir 12? Ac eto, onid diafol yw un ohonoch? Roedd yn siarad am Judas, fab Simon Iscariot, oherwydd yr oedd hwn, ac yntau'n un o'r 12, yn mynd i'w fradychu ef. Amen. Nawr, does dim eitem gen i i'r plant fel y cyfryw heddi, sori blant, ond sa'n teimlo'n rhy ddrwg oherwydd yn ystod yr tridien nesaf, mae yna wledd o bethau wedi paratoi ar eich cyfer chi. Mae cwpl yn aelodau ni wedi bod yn brysur iawn yn paratoi darpariaeth clwb plant arbennig ar gyfer cynhadledd ar-lein. A felly mae yna wybodaeth nawr i gael chi'n gyffroes am yr hyn sydd i ddod. Croeso i Awr i Blant! Awr i Blant, o mae'n awr i blant. Dewch gyda ni, bydd yn hwyl ei gael eich bod ni. Gemau y straeon, crefftau ac aneuon gallech ddysgu am Dduw. Dim ots lle ti'n byw. Awr i Blant yn sbesial i chi, os da chi ac y hwyl a sbri. Wel, o'n i droi eto at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti am dy air di i ni. Yn diolch dy fod ti yn Dduw sydd yn siarad â ni trwy dy air. Mae nid rhyw lyfr o eiriau gwag yw y Beibl, ond dy air di, dy neges di. Ie, fel mae rai wedi ddisgrifio fe dy lythyr cariad di i ni. O, Dad, ni'n rhyfeddu wrth feddwl am hyn dy fod ti wedi'n caru ni. Wrth i ni ystyried y fath o bobl ydyn ni. Wrth i ni feddwl am ein holl gwendidau a'n ffeileddau ni. Sut yn y byd gallai ti, y Duw sanctaidd a glân a chyfiawn. Sut gallai ti yn caru ni? Ond Dad, ni'n diolch i ti. Dy fod ti yn ein caru ni. Ein bod ni'n gallu gwybod a chredu dy fod ti'n ein caru ni am dy fod ti wedi dweud hynny a wedi anfon yr arglwydd Iesu Grist. O, diolch amdano fe. Diolch am ei barodrwydd ei ddod. Diolch am ei fuddod e. Diolch am ei gadernid e. Diolch i fod pob ymosodiad yn ei erbyn e, iddo fe gael ei siomi gan gymaint oedd yn proffesu bod nhw'n ei ddilyn e, fod wedi cael ei fradychu gan un o'i ffrindiau agosaf, fod ddim wedi roi lan, ond bod wedi dyfobarhau i'r diwedd a wedi mynd i'r groes ein mwyn ni. O, Dad. Ie, helpa ni yn awr. Helpa ni i gredu y pethau hyn. Arglwydd mae gymaint o bethau yno ni sydd falle yn gwrthryfela yn erbyn yr hyn i ni'n ei glywed o sil i sil. Mae gymaint o'r hyn i ni'n ei glywed yn ystod yr wythnos. Falle'n cystadlu am ein sylw ni ac am ein ffydd ni, ond helpa ni i weld mae dim ond yr arglwydd Iesu Grist sydd â geiriau bywyd tragwyddol. Helpa ni dderbyn ei eiriau fe a'i credu nhw y bore yma. Dad, i ni yn gweddio dros rheini ar hyn o bryd sydd wedi cael ei effeithio gan yr stormydd yma. Ac ni'n gwybod oedd ddim mor hir â hynny yn ôl pan oedd llifogydd wedi effeithio ar cymaint o bobl yn ein gwlad ni.
A da, ni'n gweddio bydde di yn agos at y rhain ac yn tosturio ac yn nerthu ac yn gwarchod nhw. Ond dad, i ni'n gwybod mae'r angen pennaf arno ni i gyd yw i gael ein gwarchod rhag dy farn di. Ein angen pennaf ni yw bod Iesu yn delio efo'r gosb yna i ni'n ei heiddi am ein pechod ni, arglwydd. O, neu di weithio felly. Gweithio yn ein calon ni y bore yma, gweithio yn o ni fel cenedl, fel gwlad, os gweli di fod yn dda. Dena pobl at y ti dy hun trwy waith yr ysbryd glân. O, arglwydd. Helpa ni nawr. Bydd gyda ni. Derbyn ein mawl ni gyd. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn arall cyn bod ni'n troi at air Duw, ac mae'r emyn nesaf yma yn parhau efo yr un thema a'r emyn gyntaf. Mae llais Efengil Fwyn yn galw arno fi i lechu rhag y storom fawr yng nghysgod Calfari. Nawn ni ganu dyn gilydd. Wel, trowch gyda fi yn awr i'r adran a ddarllenon ni yn gynharach. Nawr yn ein tŷ ni, pan fyddai'n chwarae gyda'r plant, mae yna rai geiriau byddai'n defnyddio sydd yn gallu cael dwy ymateb gwahanol iawn yn dibynnu ar y sefyllfa. Y geiriau yw fi yn mynd i dy ddal di. Ar yr naill law, mae'r geiriau yna yn gallu bod yn rhai brawychus. Os y'n ni chwarae gêm lle falle fi yw rhyw anghenfil neu rhyw flaidd sydd yn trial bita'r plant, fi'n mynd i dy ddal di. A maen nhw'n sgrechen ac yn rhedeg i ffwrdd. Ar y llaw arall, mae'r geiriau yna'n gallu bod yn rhai cysurlon yn eiriau anogaethol. Falle bod un o'r plant yn sefyll ar rhywbeth neu di dringo lan i rwle ac maen nhw'n barod i neidio a fi'n dweud, fi'n mynd i dy ddal di. Poeni. Ti'n saff. Hynny yw, yr un geiriau fi'n defnyddio, ond maen nhw'n cael eu clywed mewn ffyrdd gwahanol. Yn yr adran fach yma, sydd dan yn sylw ni'r bore yma, diwedd pennod 6 o Efengil Ioan, ni'n gweld ymateb pobl i Iesu. Y ffordd maen nhw'n ymateb i yr hyn mae fe wedi bod yn i'w wneud a yn benodol yr hyn mae e wedi bod yn i ddysgu. A beth sy'n ddiddorol yw fod y bobl yma i gyd, maen nhw wedi clywed un neges. Maen nhw wedi clywed yr un peth, ond maen nhw'n dehongli'r neges yna mewn ddwy ffordd wahanol iawn. Maen nhw'n ymateb i'r un neges mewn dwy ffordd hollol wahanol. Mae rai sydd yn gweld geiriau'r arglwydd Iesu Grist fel rhai caled, geiriau brawychus, geiriau sydd yn achosi tramgwydd, geiriau maen nhw eisiau ymbellhau, rhedeg i ffwrdd oddi wrtho fe. Mae eraill yn gweld ei eiriau fe fel geiriau bywyd
tragwyddol. Geiriau caredig, geiriau graslon, geiriau llawn gobeith. Ar bore yma, sdim byd wedi newid. Yr un neges sydd gennym ni, yr un neges sy'n cael ei chyhoeddi, sef neges yr Efengyl. A'r un ddwy ffordd sydd i ymateb. Mae'n bosib i ni'r bore yma i weld yr Efengyl a gweld geiriau Iesu fel rhai caled, rhai chi eisiau troi ffwrdd oddi wrthyn nhw, neu i ni'n gallu gweld nhw fel geiriau bywyd tragwyddol. I ni'n gallu credu yn yr arglwydd Iesu a trwyddo fe derbyn bywyd. A felly be fi eisiau gwneud yn syml iawn fel chi siwr o fod i dyfalu yw i feddwl ychydig yn ddyfnach am yr ddwy ymateb posib yma. A fi eisiau chi ofyn pa un o'r ymatebion yma sydd yn wir amdano chi. I ddechrau te. Y pwynt cyntaf yw hyn. I rai mae geiriau Iesu yn rhai caled. A jyst i'n atgoffa ni, mae Iesu yn yr adran flaenorol yma wedi gwneud honiadau mawr amdano fe ei hun. Mae wedi disgrifio ei hun mewn ffurf gwbl ryfeddol. Mae wedi dweud mae fe yw bara'r bywyd. Fe yw y gwir fwyd. Fe yw'r un sydd wedi disgyn o'r nef. Fe yw yr unig un sydd wedi gweld Duw Dad a wedi dod i ddatguddio y tad. Fe yw'r un sydd wedi dod mwyn roi ei gnawd a'i waed, mwyn i'r rhai sydd yn ei fwyta fe, hynny yw yn ei dderbyn i gael bywyd tragwyddol. A wedi'r bobl clywed y pethau hyn i gyd, mae'n amlwg fod yna nifer sylweddol ohonyn nhw'n penderfynu bod nhw wedi clywed digon. Adnod 60. Wedi iddynt ei glywed, meddai llawer o'i ddisgyblion geiriau caled yw'r rhain, pwy all wrando arnynt? A sylwch nawr, pwy yw'r rhain sy'n siarad? Nid yr arweinwyr crefyddol ymhlith yr Iddewon sydd gyda ni fan hyn, y rai ni wedi gweld yn barod sy'n gwrthwynebu Iesu, na i ddisgyblion neu rhai o'i ddisgyblion sydd fan hyn. Pobl oedd yn amlwg wedi bod yn ei ddilyn wedi bod yn dysgu ganddo fe, wedi bod yn gefnogol iddo fe. Ie, hyd yn oed wedi bod o blaid y pethau oedd e'n ei dysgu hyd yn hyn. Ond o'n nhw nawr wedi cyrraedd y pwynt yma lle o'n nhw ddim yn gallu derbyn yr hyn roedd e'n ei ddweud mwyach. Maen nhw'n dweud fod ei eiriau fe yn galed. Bod nhw ddim yn gallu gwrando arnyn nhw. Nawr, pan maen nhw'n dweud fod y geiriau yn galed, be mae'n golygu yw bod nhw yn achosi tramgwydd iddyn nhw, bod nhw'n offensif. Hynny yw, nid bod nhw'n galed i ddeall, falle bod nhw ddim wedi deall y cwbl, neu falle bod nhw wedi dewis peidio a deall beth oedd Iesu yn ceisio ei esbonio. Y broblem mwyaf oedd ganddyn nhw, oedd bod nhw methu derbyn yr hyn roedd yn ei ddweud. Roedd ei honiadau fe amdano fe ei hun yn rhy fawr iddyn nhw. Oedd goblygiadau yr hyn oedd yn ei ddweud yn rhy ofnadwy. Oedd yr hyn oedd yn ei ddisgwyl ganddyn nhw fel ei ddisgyblion bellach yn ormod. A felly maen nhw ar fin gadael. A mae'n ddiddorol nag oes sut mae Iesu'n delio gyda nhw. I ni yn ein dydd ni di arfer efo gwleidyddion sydd yn dweud be bynnag sydd angen mwyn cadw yr pleidleiswyr yn hapus. A falle bod chi wedi arfer gyda hynny rhyw radd yn eich bywyd chi. Pobl yn dweud beth i chi eisiau glywed mwyn eich cadw chi yn hapus. Peidiwch upsetio chi. Falle bod chi yn un o'r bobl yma sydd wedi llenwi bywydau nhw efo pobl wneud ddim dweud y gwirionedd
poenus i chi mewn cariad, achos dyn nhw ddim eisiau eich brifo chi. Fan hyn, mae Iesu'n ymateb mor wahanol i wleidyddion ein gwlad ni, yn dydi? Fan hyn, wrth i gyfran helaeth o'r disgyblion paratoi i bleidleisio gyda'i traed a gadael, be mae Iesu'n gwneud? Ydy e'n addasu i neges? Ydy e'n backtracio? Na, ddim o gwbl. Os unrhyw beth, mae'n gwneud i negesau yn fwy heriol. Mae eisiau iddyn nhw sylweddoli, chi yn cael eich herio fan hyn, ac mae'n rhaid i chi benderfynu. A ni wedi gweld Iesu'n gwneud rhywbeth tebyg yn barod yn dyn ni ym Mhenod 6. Chi'n cofio pan oedd y bobl yma yn dechrau gofyn, wel, siwr mae Iesu'n gallu rhoi ei gnawd i ni i'w fwyta? Mae hwn i'n swnio fel peth mor erchyll. Be mae Iesu'n gwneud? Wel, mae'n dweud, chi angen bwyta fy nghnawd i, a mae'n rhaid i chi yfed fy ngwaed i hefyd. A fan hyn nawr mae Iesu'n dweud, adnod 62, beth yntau os gwelwch fab y dyn yn esgyn i'r lle yr oedd o'r blaen. Yn Efengyl Ioan, ni wedi gweld pan mae cyfeiriadau at Iesu yn esgyn, mae hynny'n gallu golygu esgyn yn ôl i'r nefoedd at y tad, ond yn hlwm â hynny, mae hefyd y syniad o esgyn i'r groes. Oherwydd, wrth gwrs, mae'r llwybr i'r goron, y llwybr i'r orsedd yn arwain yn gyntaf at y groes. A felly chi'n gweld mae Iesu fel petai'n dweud wrth y bobl yma, os chi'n ffeindio hwn yn anodd, os chi'n ffindio beth i fi wedi dweud mor belled yn anodd, wel, aroswch nes bod chi'n gweld beth sydd i ddod. Aroswch nes bod chi'n fy ngweld i, y Meseia, wedi fy chwipio, wedi fy mhoeri arno, am gwawdio, am gosod i hongian ar groesbren. Na, dwi Iesu ddim yn ceisio lleihau y tramgwydd. Mae'n dweud, os ych chi'n fy nilyn i, dyma beth ych chi'n gorfod i dderbyn. Dyma beth ych chi'n gorfod i wynebu. Doedd rhain ddim eisiau derbyn hynny. Yn hytrach na gwrando ar lais yr ysbryd glân yn sibrwd yn eu calonau nhw, eu cyhuddo nhw, o'u pechod nhw, ac yn galw arnyn nhw i edifarhau a troi at yr arglwydd Iesu, oedd wyllt nhw gwrando ar eu cnawd pechadurus nhw. Oedd wyllt nhw ddewis yr hyn oedd yn ymddangos yn rhwyddach iddyn nhw. A felly mae Iesu'n dweud, yr ysbryd sy'n rhoi bywyd, nid yw'r cnawd yn tycio dim. Mae'r geiriau rwy fi wedi ei llefaru wrthych yn ysbryd ac yn fywyd. Ac eto mae rai ohonoch sydd heb gredu. Wel, mae yna bwynt yn dod lle mae pob un ohono ni'n gorfod gwneud penderfyniad. A falle bod rai ohonoch chi sy'n gwrando'r bore yma, chi wedi bod yn dilyn yr oedfaon ar y Sul, neu falle bod chi wedi bod yn gwrando ar oedfaon gan eglwysi eraill, chi wedi eisiau darganfod mwy am Iesu ac am yr Efengyl. Falle bod yna rai o'r pethau chi wedi clywed a chi'n hoffi nhw, maen nhw'n yn llawn cysur ac maen nhw'n rwydd i'w clywed, ond yna bethau eraill i chi'n ffeindio'n galed. Chi ddim yn hoffi nhw, chi ddim yn hoffi sôn am bechod ac am gosb ac am farn Duw ac am uffern. O'ch chi, mae'n rhaid i chi benderfynu. Ydych chi'n mynd i wrando ar lais yr ysbryd, llais y gwirionedd, neu ydych chi'n mynd i wrando yn hytrach ar y cnawd? Achos os chi ddim yn derbyn geiriau yr arglwydd Iesu, geiriau sydd yn fywyd tragwyddol, yn amlwg beth ych chi'n dewis felly yw marwolaeth. Chi'n dewis tragwyddoldeb heb Dduw, tragwyddoldeb o wynebu ei farnau, tragwyddoldeb heb obaith. A peidiwch meddwl bod chi'n gallu twyllo Duw. Mae Iesu yn gwybod fan hyn pwy sy'n iddo fe. Oedd e'n gwybod beth oedd o'i flanau,
Oedd e'n gwybod hyd yn oed pwy oedd yr un oedd yn mynd i'w fradychu e. Dyna pam y Judas fan hyn, fel petai'n cael ei drin yn fwy llym hyd yn oed na'r dyrfa sydd yn gadael. Oedd Judas mewn sefyllfa mwy difrifol achos oedd yn agosach at Iesu, a di clywed mwy am Iesu, a di cael mwy o gyfleon, a di cael mwy o freintiau, ac yn y diwedd wedi troi cefn arno fe. Adnod 71. A roedd yn siarad am Judas fab Seimon Iscariot, oherwydd roedd hwn ac yntau'n 1 o'r 12 yn mynd i'w fradychu ef. Y bore yma, mae rhaid i ni sylweddoli fod Iesu'n ein gwahodd ni i ddod, a mae Iesu'n dymuno ein bod ni'n dod, ac eto os ni'n ni wrthod mae e'n mynd i barchu yn penderfyniad ni. Dyw e ddim fan hyn yn chaso'r bobl yma lawr yr hewl yn gweithio, please dewch nôl, please, na i stop o siarad am y pethau caled yma. Na, mae'n dweud y gwirionedd poenus caled yma wrthyn nhw, a mae'n derbyn ei bod nhw yn dewis gadael. Ond nid dyma ei ddymuniad ar eu cyfer nhw, nid dyma ei ddymuniad ar ein cyfer ni y bore yma. A ni'n gweld hynny wrth iddo fe droi at yr apostolion. Mae'n gofyn iddyn nhw yn adnod 67. A ydych chwythau hefyd efallai am fy ngadael? Neu falle byddai yn well dweud, chi ddim mynd i fy ngadael i hefyd, ydych chi? Fan hyn, ni'n dod i'n ail bwynt ni. Yr ail ffordd o ymateb i eiriau Iesu. I rai mae geiriau Iesu'n galed, ond i eraill mae geiriau Iesu yn fywyd. Yn ein tŷ ni, mae yna ddadl fawr, ddadl cyson, ddadl difrifol iawn. Dadl am tomatos. Mae'n gas gen i tomatos. Maen nhw'n iawn mewn saws, na i fyta nhw ar pizza, ond mae'r syniad o gymryd tomato, cyfan, ffres a brathu mewn iddo fe, os fi'n onest, mae'n troi arna i. Ond un o hoff bethau cartre fy ngwraig i yw tomatos. Mae'n bita nhw fel i fi'n bita losin. Mae'n stwffio nhw. Mae wrth i bodd. Yr un bwyd ydyn nhw, i fi, maen nhw yn offensif. Mae Catrin yn dwlu arnyn nhw. A dyna ni'n ei weld fan hyn. Mae'r bobl yma'n gweld geiriau Iesu yn galed, ond i'r rhai sy'n credu ynddo fe. Mae geiriau Iesu yn fywyd tragwyddol. Mae Iesu'n gofyn i'r disgyblion, neu'r apostolion, ydych chi hefyd yn mynd i'n adael i, a mae Pedr yn gwneud datganiad. Datganiad hynod o glir o pwy yw Iesu, a be mae ei eiriau fe'n golygu i'r rhai sy'n credu ynddo fe. Adnod 68. Atebodd Seimon Pedr ef, arglwydd, a bwy ar awn ni. A mae geiriau bywyd tragwyddol gen i ti. Ac rydym ni wedi dod i gredu a gwybod mae ti yw sanct Duw. Chi'n gweld mae'n deg i ddweud fod yna elfen galed i eiriau Iesu. Oherwydd mae'r syniad yma yn bod ni yn bechaduried sy'n methu achub ein hunan, mae'n mynd yn erbyn pob dim i ni eisiau i gredu. Mae'n mynd yn erbyn pob dim i ni glywed gan y byd o'n cwmpas ni. A ni eisiau meddwl ein bod ni'n bobl dda. A ni eisiau meddwl bod ni'n heiddi cariad Duw. A ni wedi perswadio'n hunan i gredu fod y ddynoliaeth yn sylfaenol dda. Ond chi'n be, os ych chi'n credu hynny, bod ni fel pobl yn gyffredinol ac yn sylfaenol yn dda, mae eisiau chi fynd a darllen ambell i lyfr hanes. Mae eisiau chi darllen
mwy o bapurydyddiol am yr erchyllderau sydd yn cael eu cyflawni yn y byd heddiw. A mae eisiau chi feddwl ychydig am mor fuan mae ein gwledydd diogel democratedd ryddfrydol ni yn gallu llithro i reat a thrais pan mae'r amgylchiadau yn newid jyst ychydig bach. Chi'n gweld, i ni fel pobl yn arbennig. I ni wedi'n creu ar-lun a delw Duw. Ond mae'r pechod sydd yno ni mor ddwfn, mor ddifrifol. Mae e mor ddinistriol. Mae'r unig cyflog addas ar ei gyfer yw marwolaeth. A felly, ar un lefel mae geiriau yr Efengil yn rhai caled. Mae'n rhoi darlun hynod y dywyll ohono ni a'n sefyllfa ni. Ond dim ond un ochr y geiniog yw hynny chi'n gweld. Felly bod chi wedi cael y profiad yma o fynd i feddyg a cael diagnosis meddygol difrifol. Wrth gwrs, mae clywed y newyddion yna yn boenus, mae'n amhleserus. Dwi ddim yn rhywbeth ni'n dymuno, dwi ddim yn rhywbeth byddwn ni'n dymuno ar neb. Ond wneith e ddim lles i chi fynd at doctor arall. Doctor fydd yn dweud, o na, pa poeni ti'n holliach. Wneith e ddim lles i chi anwybyddu y newyddion yna a mynd ag esgus bod dim fath beth ag afiechyd. Na, beth sydd angen i chi wneud yw i wynebu'r broblem ac os yn bosib ffeindio ateb i'r broblem a be mae Pedr yn ei ddweud fan hyn yw mae Iesu yw yr ateb. Dyna pa mae ei eiriau fe yn fywyd tragwyddol. Achos mae yna obaith ynddyn nhw. Mae Pedr yn dweud, pwy yr awn ni? Os ni ddim yn dyddilyn di, lle ni'n mynd i fynd? Pa opsiwn arall sydd gennym ni? Does dim. Dim ond ti sydd â geiriau bywyd. Mae pob athro arall, pob syniad arall, pob grefydd arall, pob ideoleg arall yn arwain i farwolaeth a distryw. O, mae geiriau Iesu'n galed wrth iddyn nhw ddangos ein problem i ni, ond maen nhw hefyd yn rhoi'r ateb i'r broblem. A mae geiriau bywyd tragwyddol gen i ti. Rydyn ni wedi dod i gredu a gwybod mae ti yw sanct Duw. Cyflog ein pechod ni yw marwolaeth, ond yr ateb i'n pechod ni hefyd yw marwolaeth. Marwolaeth Iesu yn ein lle ni ar y groes. Fe yw sanct Duw, yr un perffaith, yr un dibechod, yr un sydd wedi dod i roi ei fywyd yn ein lle ni. Chod yr un neges mae'r apostolion di clywed a nath gweddill y dyrfa, ond be maen nhw'n gweld yw neges o ras, neges o fywyd. Pam? Achos dwi ffocws nhw ddim ar ei hunan a beth sydd yn ei pleso nhw a beth sydd yn ei gwneud nhw i deimlo'n gyfforddus. Na. Os ni'n ffocysu ar ein hunan, mae'r geiriau yma'n galed. Ond os ni'n troi oddi wrth ein hunan at yr arglwydd Iesu, mae ei eiriau fe yn fywyd. O rhaid i ni droi at y fe mewn ffydd. Mae yna rai awduron pwysig yn hanes yr eglwys, pobl fel Awstyn o Hippo ac Anselm o Caerdydd. Maen nhw yn awgrymu fod ffydd yn arwain at ddeall. Hynny yw, nid bod Cristnogaeth yn ffydd ddall, lle ni'n cael llyged ac felly yn gallu credu unrhyw beth. Na, be maen nhw'n dweud yw bod e'n bwysig i ni ddod at y pethau yma a llygaid ffydd, a meddwl agored. Ac wrth i ni wneud hynny, mae'r ysbryd glân yn gweithio yn ni ac yn goleuo'n meddwl ni ac yn ein galluogi ni i weld pethau'n wahanol ac i ddeall y gwirionedd yma yn well neu i ryw raddau a'i credu nhw. I rai ohoni bore yma mae'r crunch point falle di dod. A chi wedi clywed geiriau yr arglwydd Iesu Grist. Os ydych chi'n mynd i ymateb iddyn nhw? Ydych chi'n mynd i ddod i gwrthod nhw?
clywed nhw fel geiriau caled, llawn tramgwydd. Os i chi, mae'r llwybr yna'n arwain i farwoledd. Neu ydych chi'n mynd i ddod mewn ffydd? Dod a gweld y bywyd tragwyddo sy'n cael ei gynnig i ni trwy'r geiriau hyn, ydych chi'n mynd i gredu a derbyn bywyd tragwyddo trwy'r arglwydd Iesu Grist mwyn ei enw. Amen. Amen. Wel, wrth i ni orffen yn oedfa ni, y bore yma ni'n mynd i ganu efo'n gilydd am hyfryd eiriau'r Iesu. Bywyd ynddynt sydd. Diolch am eich cwmni chi unwaith eto'r bore yma. Gai ddymuno bendith Duw yn helaeth iawn arnoch chi. Nawn ni weddio wrth i ni orffen. O arglwydd yn Duw. Diolch i ti am eiriau'r arglwydd Iesu Grist. Diolch fod na fywyd ynddyn nhw i bob un sydd yn ei derbyn nhw ac yn credu ynddo fe. A'n gweddi ni nawr yw y bydda hynny'n wir amdano ni. O arglwydd. A wneud i ogoneddu dy enw mawr di yn ein plith ni. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.